Oke teman-teman, kita bersihin mobil truk pasir. Kita bongkar dulu. Wadi, Spinosaurus teman-teman. Mantul. Wah, Stegosaurus. Keren sekali. Wadidaw, ini singa teman-teman. Mantul. Macan tutul. Keren. Wadi, harimau. Mantap. Kita langsung bersihkan. Langsung bersih. Keren sekali. Wah, leher panjang. Jerapah, teman-teman. Bagus. Wadi, panda. Lucu sekali. Wah, ini apa teman-teman? Wah, badak. Keren. Kita langsung bersihkan. Weh, langsung bersih. Jadi bagus. Kita parkir. Kita bongkar warna hijau. Wah. Wadi. Ini sapi. Keren sekali. Bebek teman-teman. Warna putih. Wah. Ini ikan hiu. Mantul. Kita bersihkan. Wah.
Langsung bersih. Keren. Kita bongkar lagi. Wih, ini apa teman-teman? Wadi-wadi. Ini ular. Mantap sekali. Wah, wah, wah. Udang lobster, teman-teman. Warna merah dan kuning. Keren. Kita langsung bersihkan. Wadi, wadi, langsung bersih. Jadi bagus-bagus teman-teman. Kita dapat banyak hewan-hewan lucu-lucu. Jangan lupa tonton terus video kakak ya teman-teman. Terima kasih.